Le chant des partisans est bien plus qu'une simple chanson. C'est un hymne, un symbole indissociable de la résistance française pendant la Seconde Guerre mondiale. Son histoire, ses paroles et sa postérité en font un des piliers de la mémoire collective française. Tout d'abord, le chant des partisans voit le jour dans un contexte historique sombre où la France est occupée par l'Allemagne nazie. Dès l'été 1940, le pays est ainsi soumis à l'occupation et le régime de Vichy collabore avec l'ennemi. Cependant, la résistance s'organise et prend de l'ampleur. Après la défaite militaire subie dans les premières semaines du conflit, de nombreux Français refusent la capitulation et s'engagent dans des mouvements clandestins de résistance. Ces groupes hétérogènes au début commencent à se structurer et à coordonner leurs actions, notamment sous l'impulsion du général de Gaulle et de son bras droit Jean Moulin. L'année 43 est cruciale, la résistance intérieure se renforce, les maquis se développent et les actions de sabotage et de renseignement se multiplient. C'est dans ce contexte de lutte clandestine, de péril constant et d'espoir grandissant que naît le besoin d'un chant rassembleur capable d'insuffler courage et détermination aux combattants de l'ombre. Le chant des partisans est le fruit de plusieurs contributions. La mélodie est l'œuvre d'Anna Marly, jeune compositrice russe émigrée à Londres. Elle l'avait composée en 1941, inspirée par un chant partisan soviétique. Les paroles françaises, quant à elles, furent écrites en 1943 par Joseph Kessel et Maurice Druon, deux écrivains français exilés à Londres et membres des forces françaises libres. Le chant des partisans fut diffusé pour la première fois à la radio britannique, à l'antenne de la BBC, dans l'émission Honneur et Patrie. Cette radio était la voix de la France libre et la principale source d'information et d'instruction pour la résistance et la population en France occupée. La mélodie, sifflée par une partie de l'équipe de l'émission, est devenue emblématique. Dans la clandestinité, la transmission orale était primordiale. Le chant se propagea donc de bouche à oreille dans les maquis, les prisons, les camps et au sein des nombreux réseaux de résistance. Les paroles furent aussi imprimées sur des tracts et des journaux clandestins, souvent avec des fautes ou des variantes dues à la précipitation et aux conditions de fabrication, ce qui contribua, malgré tout, à le populariser. Au niveau de l'analyse et de l'explication des propos de ce chant, on peut déjà dire que les paroles sont empreintes d'une puissance symbolique et d'une force évocatrice qui résonne profondément avec l'expérience des résistants. Ainsi, dès les premiers vers, « Ami, entends-tu le vol noir des corbeaux sur la plaine ?» le chant établit une atmosphère sombre et angoissante. Les corbeaux symbolisent l'oppresseur nazi. L'appel est clair, c'est nous qui brisons les barreaux des prisons pour nos frères. C'est nous qui allons de l'avant, c'est nous les partisans. Il exprime aussi la détermination à lutter jusqu'à la mort. Le passage « Ami, si tu tombes, un ami sort de l'ombre à ta place » évoque ainsi la conscience du sacrifice ultime. La plaine, la forêt, le murmure, le chemin de fer, la montagne et le couteau sont des éléments récurrents qui évoquent la vie clandestine des résistants, souvent réfugiés dans des maquis et utilisant des méthodes de guérilla. Le chant de la terre ou le chant du sang renvoie à l'attachement à la patrie et à la nation. Le refrain « Ami, entends-tu » est un appel récurrent rythmant le chant. La lutte est présentée comme juste pour la liberté et contre l'oppression. Il n'y a pas de glorification de la violence pour la violence, mais une nécessité de la violence pour rétablir la justice. Malgré l'obscurité, le chant porte un message d'espoir. Demain, du sang noir séchera au grand soleil sur les routes. Il met en avant la solidarité essentielle entre les résistants, l'idée que nul ne combat seul. Les paroles sont simples, directes, sans fioriture, ce qui les rendait d'autant plus mémorables et percutantes dans l'urgence des circonstances. Elles décrivent à la fois la réalité brutale du combat et l'idéal qui le sous-tend. Le chant des partisans est devenu immensément populaire en France pour plusieurs raisons. Premièrement, il est devenu l'hymne officieux de la résistance française. Son écoute était un acte de défi, un signe de reconnaissance et de ralliement pour ceux qui refusaient la défaite et l'occupation. De plus, il glorifiait l'esprit de courage, de sacrifice et d'espoir. Enfin, la mélodie lancinante et les paroles poignantes touchaient profondément les cœurs.
Elles exprimaient les angoisses, les douleurs, mais aussi l'indomptable volonté de vaincre de toute une nation. Après la libération, le chant des partisans a été élevé au rang d'hymne national officieux aux côtés de la Marseillaise. Il fut joué lors de cérémonies officielles, notamment lors du transfert des cendres de Jean Moulin au Panthéon en 1964. Le chant sera de plus enseigné dans les écoles, appris par les jeunes générations et est régulièrement interprété lors des commémorations. Il fait partie intégrante du patrimoine culturel et historique français, rappelant les valeurs de liberté, de courage et de résistance face à l'oppression. Au-delà de son contexte initial, le chant des partisans porte un message universel sur la lutte contre l'injustice et la tyrannie, la force de l'engagement et de la solidarité humaine, ce qui lui confère une résonance qui dépasse les époques et les frontières. En somme, le chant des partisans n'est pas seulement une page d'histoire, c'est une voix qui continue de porter l'écho de ceux qui se sont élevés pour la liberté et qui demeure un puissant vecteur de mémoire et d'inspiration en France, mais aussi dans le reste du monde. Amis, entends-tu le cri noir des corbeaux sur nos plaines? Amis, entends-tu les cris sourds du pays qu'on enchaîne? Oh, et partisans, ouvriers et paysans, à vos armes. Ce soir, l'ennemi connaîtra le prix du sang et des larmes. Montez de la mine, descendez des collines, camarades. Sortez de la paille, les fusils, la mitraille, les grenades. Oui, les tueurs à la balle et au couteau, tuez vite. Oui, les saboteurs, attention à ton fardeau, dynamite. C'est nous qui brisons les barreaux des prisons pour nos frères. La haine à nos trousses et la faim qui nous pousse la misère. Il y a des pays où les gens au creux du lit font des rêves. Ici nous vois-tu, nous on marche et nous on tue, nous on crève. Ici chacun sait ce qu'il veut, ce qu'il fait quand il passe. Ami, si tu tombes, un ami sort de l'ombre à ta place. Demain, du sang noir séchera au grand soleil sur les routes. Sifflez, compagnons, dans la nuit, la liberté nous écoute.